ណាសុំសួរមួយសាសនាព្រះពុទ្ធនិងសាសនាគ្រឹស្ថខុសគ្នាដែរគុនខុសតែញោមអំពើទៅពាក្យថាសាសនាហ្នឹងអាត្មាប្រើទៅចុះសាសនាវាមានពីរមួយគេថាពុទ្ធៈសាសនាមួយទៀតលទ្ធិសាសនាឥឡូវអាត្មានិយាយខ្លីៗពេលណាដែលមនុស្សមិនបានពាល់ត្រូវថយទេជាសាមញ្ញជនធម្មតាអាចថាជាអ្នកប្រាជ្ញបណ្ឌិតទស្សនវិទូអញ្ចឹងទៅប្រើក្បាលរបស់ខ្លួននឹង រាវគិតដោយសិល្បៈនៃគ្រូបានរៀនមកខ្លះដោយការឃើញការលើខ្លះការសង្កេតពីនៅខ្លះទៅបានជាគំនិតក្នុងចេតនាបុយលមនុស្សឲ្យល្អខ្លះអាក្រក់ខ្លះព្រោះថាចង់បោកគេអញ្ចឹងក៏ចងក្រងជាទ្រឹស្ដីមកទៅតាមការយល់ដែលខ្លួនធ្លាប់គិតហ្នឹងអានឹងគេថាលទ្ធិដូចអាញ់ស្តាយអញ្ចឹងណាគាត់បានទ្រឹស្ដីណាបោះគាត់គាត់ស្រាវជ្រាវស្រាវអីអញ្ចឹងមកឬថាពួក ទស្សនវិទូដែលមានគេកំណត់មានអីបោះគេនោះណាគេមានទស្សនៈបោះគេនោះមកខ្សែមកខ្សែនោះគេហៅថាពួកលទ្ធិហើយសម្ដីដែលគេនិយាយចេញមកយកមកបញ្យល់ជូនដល់តែគេថាសាសនាភាសានោះអាសាសនានោះគឺសម្ដៅយកសម្ដីកំណត់ដែលគេបានរួចហើយនោះណាអ្វីណាដែលគេយល់ហើយគេថាលទ្ធិដល់ពេលគេយកទៅនិយាយគេថាសាសនាលទ្ធិសាសនាយេស៊ូវនឹងអាចថាអញ្ចឹងយេស៊ូវនឹងគាត់យ៉ាងតា កើតនៅយេរូសាឡឹមនេះអ៊ីស្រាអែលនេះມັນចឹងខ្ញុំគាត់ជន់ចិត្តដូចតែយើងដូចតែអាត្មានេះយេស៊ូវចាប់ជាអាត្មាផងគាត់មិនដឹងជាគិតឃើញអីគាត់ទៅអង្គុយកេះអីបានទៅនឹកឃើញកើតកពីបែកបិណ្ឌមកឯណាពិភពលោកណាគាត់បង្កើតឯណាណីរបស់គាត់ហ្នឹងបានមកក្បាលអាក្រមរះនេះមកហើយគាត់មានបំណងល្អចង់ឲ្យអ្នកស្រុករបស់គាត់ហ្នឹងសាមគ្គីនេះកុំធ្វើបាប ប៉ុនបើជ្រុលជាធ្វើបាបរួចហើយណាគាត់កុំឲ្យភ័យគាត់ថាម៉េចអញអ្នកទទួលប៉ុន្តែឯងកុំធ្វើទៀតយល់ទេអញអ្នកទទួលខុសត្រូវធ្វើបាបព្រះជាអ្នកទទួលប៉ុន្តែត្រូវស្មោះត្រង់នឹងព្រះចាប់តាំងពីប្រាជ្ញាបូជាព្រះហើយគឺកុំធ្វើបាបប៉ុន្តែបាបហ្នឹងទទួលហើយកុំភ័យណាគេនិយាយយ៉ាងប៉ុន្តែរួចទេខ្ញុំមានណាទទួលបាបបានទេឯងលោតទៅក្តៅចាំអញអ្នកក្តៅជំនួសណាប៉ុនឈប់លោតទៀតណា យ៉ាងគ្រឹះសាសនានឹងគឺតាក់គ្រឹះឬតាយេស៊ូនឹងគាត់ដូចតែអាត្មាដូចតែគាត់នឹងគាត់ទៅអង្គុយរាវរាវទៅបានការយល់របស់គាត់មកតិចមកគាត់យកទៅនិយាយប្រាប់គេហៅថាលទ្ធិសាសនាទៅដល់ពេលព្រះអល់ឡោះនោះបានមកក្បាលរបស់គាត់ដែរមិនដឹងជាគាត់ទៅធ្វើអីគាត់រាវរាវរាវទៅបានកំពីអង្គូរ៉ានមកដុំមកប៉ុណ្ណេះមកឯណាបស់គាត់ទៅហើយយកទៅបញ្យល់គ្នាគាត់ទៅពួកអារ៉ាប់ពួកអីនោះ កំណើតរបស់គេនឹងព្រះអល់ឡោះនឹងដូចនៅប្រទេសអារ៉ាប៊ីសាអូឌីតណាប្រទេសហ្នឹងឯងអល់ឡោះពេញទំហឹងហើយកំណើតគេនឹងហើយស្តៀងស្តៀងនេះតាប្រទេសហ្នឹងគិះនេះតាព្រះយេស៊ូវអ៊ីស្រាអែលហើយព្រះអល់ឡោះហ្នឹងអារ៉ាប៊ីសាអូឌីតហ្នឹងស្តៀងនេះប្រទេសក្បែរនេះតាច្បាំងនេះតាប្រទេសហ្នឹងវៃគ្នាតាចំណែកព្រះអង្គយើងហ្នឹងនៅឥណ្ឌាហ្នឹងថយមកខាងកើតបន្តិចជាប់ប៉ាគីស្ថាន ចំណែកខុងជឺគាត់បានមកក្បាលរបស់គាត់ដែរມັນអាចជាគាត់ទៅធ្វើអីគាត់ទៅរៀនអីគាត់មានកំណត់អប់រំជំនឿចិត្តចិនតៃវ៉ាន់គាត់គិតទៅបានកំណត់ល្អបានមកក្បាលរបស់គាត់ដែរយកមកនិយាយពយលនឹងគេថាពួកលទ្ធិទាំងអស់ខ្ញុំនិយាយខ្លីថាអ្នកណាដែលមិនមែនពាល់ត្រូវសេចក្តីពិតមិនមែនពាល់ត្រូវច្បាប់ធម្មជាតិដោយសេចក្តីពិតត្រឹមតែជាការរាវគិតហើយយកមកនិយាយប្រាប់គេនឹងគេថាលទ្ធិសាសនាខ្ញុំអាចប្រកាសលទ្ធិសាសនាបានទេ ខ្ញុំរកកំណត់ណាល្អៗការយល់របស់ខ្ញុំចងក្រងទៅយកទៅពន្យល់បរិស័ទមកបាន4-5នាក់ឡើងទៅជាលទ្ធិសាសនាមួយហើយខ្ញុំបានថាលទ្ធិសាសនាមានច្រើនណាអាម៉ាក់អីក៏មានដែរចំណែកប្រពុតណាសាសនាដែរសាសនាចេញជាពាក្យសម្ដីចេញជាអីយ៉ាងដែរមានមេរៀនមានកម្ពីមានអីយ៉ាងដែរប៉ុន្តែពុទ្ធិពុទ្ធិនឹងគឺអ្នកពាល់ត្រូវច្បាប់ធម្មជាតិហ្មងមិនមែនជាការរាវទេខ្ញុំយល់ទេ គឺជាការពាល់ត្រូវអ្វីដែលហៅថាពាល់ត្រូវឧទាហរណ៍ស្ដាប់ញោមនៅគេនៅមណ្ឌលគិរីនោះមិនដែលស្គាល់ទឹកសមុទ្រមិនទេញោមមើលទៅទៅភើទឹកសមុទ្រមើលទៅរូបមើលទៅភាពមើលអីលឺទៅគេអញ្ចឹងញោមអាចត្រេះរីបានណាថាសមុទ្រមានយ៉ាងម៉េចហាក់ដូចជាច្បាស់លាស់ហើយអញ្ចឹងពូមើលកាសែតជឿនពេកនោះមើលទៅទួសមួយនោះប៉ុន្តែមិនទាន់ថាពាល់ត្រូវទេហ្នឹងគេថាលទ្ធិទេនោះដល់ពេលថ្ងៃមួយញោមទៅងុយទឹកសមុទ្រមកទៅងុ
ภาษาปุ่นไม่อ่านกระสายดิตั้งหุ่ยตัวมองพระองค์ตรัสดังปิจับทอมเจียนนั่งเรากับนามินไปย่อยไปย่อยไปย่อยดำใบอิสานต่างหลายเช่นจะพบปู่นามินไปย่อยพระองค์จรวงจรวงมอบานมากระดาบมอไปเมื่อบุปผาทอมมาขันย่อมาปรีอิสานโลกแกหาทางปุถะศาสนาสมัยได้พระองค์ยัยเช่นเตือนหาทางศาสนาเมเรียนในการเช่นไปกาปอลเตือนหาทางปุถินั่งยัยไปเรื่องตาปุถะศาสนานั่งกระดึกศาสนาโดยขณีอ่อนยมสลับเมื่อโดยขณีใดกระดึกคือกุยริวริวริวริวริวริวดาวบ่มลองออกบอกล้วนเยาตุปราบเกตุบาลจำในปุถุปอลเตือนให้เยาตุปราบเกตุให้เอาไว้ได้เซ็งขณีเต็นนู่และขณะในศาสนาคือปุถุตรำใต้จีเนปปรับออกปัญญาครูนะอันตรำใต้จีเนปปรับไปเธอครูนจังปุถุนะคือเนี่ยต่างหลายนั่งโจดาเตอร์ดูครูนไออันอันเป็นโจบ้านให้เนี่ยต่างหลายโจดาเตอร์นี่แหละขณะในศาสนาจำในแหละขณะในซาเวะระบบปุถุศาสนาคือเมียนปีตีมุ้ยกบเวสเก่าเชียร์เยี่ยมขณะขณะในสดับอ่านเรียนเกิดตะโดไปเศร้าตีปีสันติติเก่าปอลเตอร์ดูครูนไอศาสนาปอลเตอร์ไม่ครูนไอปอลเตอร์ยอมมาโดมเนี่ยจำในและกันนะศาสนาในขนมลัทธิเดตย์ขนมลัทธิศาสนาเฟ้งเกตังโคลนจีบังไอ้เครื่องกิจทำแบบเกตตัวบาปเป็นตังโคลนจีบังไอ้เด้เธอบาปไอ้เด็ดตัวเดี๋ยวไปประหลาดล้อมกิจทำโบจีไอ้โบจีไอ้เด้เกเนี่ยเอาพอจะบาปคือเด้สัตตังโคลนจีบังไอ้พอพูดอ๋อได้นะเหม็นตังโคลนจีบังไอ้เนี่ยกบเปิงประหะปวดแทงสนางกระชามิดตึ๊ดถูกตึ๊ดบอลประหะจ่อจะสมเลชนาวจ่อประซองกบเมนยังได้กบมาสมเลชนาวได้มาขยอจ่อเอาเมนปังจังเลยโยมไปเธอปรังไพรโลกซีเธอบานเมียนบานจุยบานเลยปะปวดก็ได้ปะซองก็ได้จีเนะปะตอนตรำใต้จีเนะปราบด้วยเนี่ยโยมมาเธอเยอันเตอร์นะในคอในเตอร์เธอรู้ไอเตอร์โยมขนาดขนาดในครูนไอค่ะเธอกเวสเก่าเดี๋ยวไปโยมปอลเตอร์ดูครูนไอหาทาสันเตจเก่าจำในแหละคณะศาสนาในขนมหลัดในแหละคณะศาสนาในขนมหลัดที่ศาสนาคือปรุงมันยีดามนุ๊กคือเกดาตัวจีบังไอปรุงปุปุเปรียมนุ๊กเมียนใบเครื่องเมียนใบเครื่องใบกระบาลทมทมเสวะให้นางเปรอะพรุ่มให้นางวิษณุเปรอะกินแน่เห็นเนาะมวยดาวตัวจีเนะประกาศแผ่นใดประกาศสัตว์มวยเทียดาวตัวจีเนะจำไทยตอมมวยเทียดาวตัวจีเนะพลานอาณามันเดียวจะตกดะโบเชียมเติร์ดจุกไปเติร์ดยังเติร์ดจอดเถิงอาณาเกะโบเชียเติร์ดเลือดตรงกลางเยอะมองมันเลยจะมวยมองเราไปน้องครึ่งกิมเบียนมวยได้คือประจีโฮวาเกินหน่อยประจีโฮวานั่งมันตะตัวบาปตะตัวบ่อนกูก็ปีกใจอย่างนี้ไอ้ลดตะกระดาษตะไอ้เนี่ยกระดาษจมดูไอ้ลดตะตะเจ้าตะไอ้ตะเจ้าจมดูนะปันกลมลดเตี้ยตะกระดาษจังเราไปประหลาดล้อคนเวียบอย่างไรตะตัวเลยเนี่ยแต่พอปุ๊บเซ็ตได้ได้ไล่บังไอ้ตรำตายเจนเนี่ยปราบอาหางวัดตาเราดาตะดูคนไอ้จังสาวแวบบอกตะทากุศสันติเก่าก็ไปเสกเก่าตัวบ่งชี้ยิ้มขนาดไหนศึกษาเรียนสอบปริญญาเกิดเรียนจานะตึงคุยปฏิบัติกระสับมือปัญหาอีกร้อยสันติเก่าปอลตรายรุ่นไอ้ใช่ป่ะหนูเดี๋ยวกันนะจำนายและคณะศาสนาในขนมลัทธิศาสนาเกิดดาวตัวจีบังไอ้จำนายซาเวะบอกเก้ซาเวะในขนมลัทธิศาสนานั้นดาวตัวจีเนปพญาปราณบอกบอนสรอนโบเชียอ้อยนี่อ้อยนูเตอร์เธอไปเทเตอร์ดำใบอ้อยศาสนาโบเกเนี่ยมวยดาวตัวจีบไอ้มวยดาวตัวจีเนี่ยเต่าขนองน้องปวดศาสนาอ่อนยังเต้นยมนะอ่อนเมียนนาตัวเขาเตาเต๋เมียนตรำตายเนี่ยปรับให้นางเมียนตรำตายเนี่ยสะระบองดาวตามปวดแทงศาสนากระชามิปปวดจีเนี่ยปรับจำนายยืนเนี่ยโซนนี่คือจีเนี่ยสะมือตามบองให้ปวดเตาหัวไหนอ่อนเมียนเต่าไงอ่อนเมียนเต่าประเทศอ่อนเมียนอ้อยประเทศเต่าอาเมียนตาวกับคอแปลกที่ให้กรมตาวมาซองได้ลูกได้สายตึกสายไอโปไอเจบเกินสดาตัวเลยตาวอันเนี่ยสร้างซอกใส่ได้เอานะไอจำต่อดักลอยปรามปอนบ่บ่ลอยเชื้อระดับสะสดในบ่บานสายลานพ้องมันดังจะสายปนาเนี่ยสดาตัวจีบังไอเนาะจีเนี่ยดาตัวสร้างใส่ได้กี่ตามเปิดใส่ได้เนินหนาเนินเนี่ยบากลานเป็นยาเป็นยายเนี่ยกรมผักสาคมจราลานทำไมลานจ้าเขาได้คอยมือสกอลจราจอพ้องคมอะไรหล่อในกระไรแต่ในกระไรจะนอนยังบ่งงอมคาดิจากในปัจเวงจังเต้ยมจำในโลกสับไงดาวตัวจีเนี่ยดาวตัวจีบังไอเข้าเลยนุ่มโจลัดที่ศาสนาเนี่ยอันจีเนี่ยเอาเปล่าเอาเจยอันจีเนี่ยเอาเสียไรสู้สไลตึกมุนตึกไอ้นุ่มด่าเต้าบานหน่อยยังจ้องแต่ดาวตัวจีบังไอจ้ะไอจำในโยมได้โจลเต้าดาวตัวจีเนี่ยเต่าเ
khó đấy mình mình chỗ bồ tát sát na chỗ lạt thị sát na đấy thọ ngay đấy bạn phụ nó ở chỗ đấy gì chỗ pẹt chỉ bò lạt thị sát na đấy khởi pẹt chỉ bò pẹt đấy khởi thị so pẹt so đấy lạt nhà luôn chỉ ba so ba giá cả với chỗ trong nà bồ tát sát na ấy ta nè với chỗ lẹ cái nã đấy lẹ cái nã lạt thị sát na cứ cứ mũi đào tu chỉ bằng ái ở cái táo mũi tiện đào tu chỉ nẹt táo sập hai lô sáu chắc đào tu chỉ nẹt ở cái táo ở dây ta để trâu từ đầu lố nó mình sang đây sọc được luôn ai nó đào tu chỉ nẹt táo à mũi đào tu chỉ bằng ái mũi đào tu chỉ nẹt táo trâu là thị sát ná đây chứ miền bị nào phải để sai bàn đấy trâu bênh mà rồi sự đây bất vì on chóng á vì không bị chịu bắp cám á nẹt na thơ nên đông bán những con bắp tới thành nhôm ai trời dây thế cho na chọn bàn sẽ đây xuống đấy nè bạc lan trời bây giờ bây giờ một phơi dương tôi chừng yên chừng yên hãy cùng phật ra qua bạc ra cho phong cùng ao lươn pê cái này là miền núi trà đây thôi chứ sẽ đây bất viên chẳng gì hãy cùng đạp bọn nhẹ thì thà nè đạp bọn nhẹ nó tam chia sai cái tam bây giờ cần trả rom tôi bị thời lượn lượn sai lại ngọp phụ tôi còn lan kim sai đạp bọn nhẹ gì cả là đạp bọn nhẹ về sang ngọp giờ lại từ lụt cần trả lụt ấy được lượn lượn tới lên bây giờ bây giờ bạc sẽ tệ và nơi phù mía cái nẹt bạc lan cái ai đặt thò phù mía nữa thì sốt mà bắt than hệ tổ bài chế do làm mình là bài chế do ta con lan à thì bắt tập bài chế do anh non ta là bài chế do sao mà non ta là bài chế do sao cứ bị thông điện trong thời hàng bài phù mía chả sợ thò rồi cái gì bài phù hàng phù mía bắt tập phù mía lục bảo thà trong từ cholesterol gì nó lên từ đó ta lên thò nó nói hệ tổ bài chế do làm mình là bài chế do nó anh biết đi cái này na của sả bia ăn cơm sả bia say na gen sờ bơ năng có hộp bia bên khnòn anh ấy mau bị gen sờ bơ năng sả bia kia ăn cơm chơi lần pì để đăng cho mình bỏ chân nào tới bên chẳng thọc chơi lần pì khôi khua lắm và tới giờ nó bận lắm để sả sả rồi thọc tới bên lọp lờ cơm thôi nè nâng dây bên chân nua là nhôm xua nữa là thị sả sả nâng nhôm xua biểu Phật Sơn tại tham gia lập thị Sơn Na được Phật Sơn nhôm bàn dồi cái na sông xua rụp ạt rụp nhôm xua ấy chứ mấy rụp ạt rụp như này thằng mấy chúng ngồi lấy cả đã bạt cái cỏ hòm bạt từ nà hỏi hay đấy mình khơi chạy tiền cả cái bạt cỏ hòm mà nhôm xua tham gia mình đăng cầm phụ nè lại tiền dùng bánh cái na lại mong môi tiền sang lụ lại mong môi đấy gửi mà má sang mà lại mà nóng đấy chèn miền nhôm mờ đấy mà đọc thấy nè đây ta nhôm cái na chứ ngỏ pro pel phơ đi tray sầm màu xó bàn prạ rập sạt đồ là na cái thơ đi tray sầm màu xó nhung ó bòn ghế này và mơ bờ sân nhôm xạ xua mà ai phải vô bán cơ phải vô nhưng bờ mình miếng thì cổ chọc cao lại nhé bị đi phong cái này nhỉ cao tạ kê xây kẹ mà nổ bị ấy nhóm bị cặn mưa mình đắng cao tạ kê xây kẹ mà nổ nó miếng bị khác hình dây bị đường mua bò bẹt tá à tham ăn dây bị đường bị bẹt thế nhá à phụ đòn tray khác phụ à dây khác bị lọp tật phụ chuyện cần nu lắm cái lực đưa ra của mình nhưng này khơi cái cô rụp ấy và phút miền miền pram phó ổng ấy cả có son thô môn kì không phải đây chứ nữa cao nịa cầm nô ca sập báo cô tầm mô à đây dạ mệt tầy hay cái đã rụp cái thà cả có son thô nó môn cả cậu vì sao mà lấy cọc còn đã người ta chỉ cả cậu môn rồi đã rụp môn đập về cao nịa cầm nô cao cáo nịa kẹ nịa kẹ đã nịa đã rụm nịa ca sập báo đã rụm tàu ca sập bạn nó phía xa nó ca sập báo về khắp ra tận tàu tức đã rụm tàu tới cô tầm mốt đã rụm cô rồi cô đập về đây dạ mệt đấy đã rụm sân hay kiến lược chỉ đường ra na thì môn mai môn nông sạt thằng pram nông ban trong chặt nê chi sầm lanh than thằng pin sam nạ thoa ban trạng đằng này na chăm kia về tới thì chuột lọp chẳng từng
bị tha cao nè bị tha cả có son thối chứ cả cậu ông phải ta cầm nó bồn và bột bong nó sẽ bột bồn chả cả là bong cả là phải tha nè từ đầu trong nơi cầm nó bồn cả có son thối bột bong thì sẽ bột bồn sẽ bột nai sẽ bột đất thì thà bong chỉ mình nuôi miệng để che che đỡ nên cả là phải bột và niêm cả có son thối phải tha nè miệng cầm nó bồn chả đập về cao nè cầm nó nó mua bong nó cứ hai từ tam phía bờ xa bong cao nia kẹm mẹ nó phải thay nẹp xa phù phù cao nia kẹm mẹ nè đập về ca sấp áo chỉ chmu để bọc tờ câu này bảy đa bọc bóng chỉ priem cả ca sấp cột cái chai vậy nè cột một cái liền cột cái tiền đĩa cả cột cột tờ câu cái tờ câu thì thay chứ chỉ nửa vạn nó tới gì lạ xin nửa vạn sấy xin nửa vạn sấy xin nửa vạn tao ngon thạ xin sấy của thạ xin nữa nè làm việc chồng cột đo mà cột ca sập bạ cột đập về phòng ta đăng tới gần nơi ta hai số tam bảy đa phòng hai ca sập bạ cột ấy ca sập bạ sập bạn ta cũng đấy từ từ chọn hòa thứ đập về cô tầm mô nè pro phòng phòng số sập thoát thạ thế bảy đa phòng số sập thô tận nẹt mà đai số sẽ để mình gì sẽ để mình hai mình gì hai pita cô tầm mô nó chỉ vuông là bỏ phòng bộ số máy đá phòng nó cái ta bộ à tì chặt cột cột đo mà cột đó nè chỉ từ cô vô bọn ông vì muốn muốn mò tầm nó đồn ta mò cả cụ cụ đo mà cụ để với những cái hai cái sạm cái score bọn ông ta tầm nó nòng cả đấy con trai bọ cụ đom đó nọ con trai bọ từ cô đom đấy để với những hai cái cô đom đấy trên chùa bọn ông sát thật hạ phải thay nét sầm rạch bên dao để luôn vật nà chọn bàn ấy sầm rạch nừng sầm rạch tam cái đây bầm nòng bọ luôn cả sát thật hạ anh từ cô tầm mố cô vào đấy lọp nhá cô tam bờ hia bên nữa mình phần này phần phần này mình đã khai cho từ chiêng ở dài tiền đập về ai để dạng mê tây nó phải thay đẹp và xa cùng phu ai để đã rụp sân này nè chơi thảm biên này nhung bỏ mát đây phải đắt mình vô cãi thế vô từ chiêng lọp và lân vô từ cù bên những cái quần sặc xa bơm mình đi thì mình xua kia đấy ổn nhóm không thơ lo tay hai đấy con nam mặt bàn lò mấy đấy nhung mình thơ lo màn lo ấy mình thơ lo màn lo thì bởi nhôm thơ lo bà con chỉ bàn lo à lâu hai đứa bàn tham thay chẳng à lâu nhôm tham bệnh nhôm cả na thơ lo à lâu ấy ủ thọ thả cả na thoái tiền về để nhôm trong chui kế đầu chặt sang cua kế nhôm thoái tiền thua thả thơ lo mày đấy à lo nói lo chặt bao nhôm lo mình lo nó mình lo hồi từng vừa bao nhôm nó chỉ từng vừa lo đấy chỉ từng vừa cua đọc án hết lo ta về để dùng phai tiền tới phải giao được ban đo kê tới ta lo đấy chôn ở tây cái ban sọc đấy lo ta mà chúng dùng tha thơ lo ban lo thơ lo cứ lo nói bàn tay tham ai vô à vậy để dùng chọn giấy trong giấy là cana ban ấy một bên chẳng mình khơi từ cả than xô mình khơi miệt prạ hồ châu đôi lụa ao bờ dùng chọn giấy chẳng thơ lo ban lo viên chơi nhôm bên dây bị đường vị bã bị miền pì vị bã môi vị ao phò nó phải chịu bòn tất thạo thầm bị cắt hạ bị bạ khoan tiết trời rong chạm pê vì lìa dù đòi nà chì vòn ở chân à trông nó đại sát tăng lai vì lòng bạ nè vì lòng bạ từ tù là dâu thái khởi thoải tiền xa xa lùm đang tư nà xót xót chê ta bị bạt nhá nó về chân ngay bà thamà dây dây về chân ngay bên tên tệ tông rưu nâng nè dây ấy khlay tha tụ bây chỉ nhôm thơ bôn chân cả đòi bôn cổ xo tăng lai nè mân chê ta oi phò tê bà sân bà mân toàn đò cá hay nâng miền phải vô kẹo bị bạt tì mũi cao vào việt toàn vào đòn tì pi cứ phải vô kẹo bạch bòn và tì dương bị bạt bòn của soi đang mang ai ai phò bàn thì nhóm mơ sao mai pol pol đó miền này ra xa rồi đấy miền này thoái tiền đấy miền mình đâu chật lò đấy xua miền ta phần sao mai nó rong tung ngọc này đấy rong sang tung ngọc xua tham mấy cụ bòn thằng lai bị tơi na bạt một na bây giờ mấy cụ mình chui soi chăng tham bao vì phải vô kẹo bị bạt nhầm cà na và tì xạ bị bắn cứ phải vô caro nơi bạch bòn vì bạn nó phải chịu bón của soi đang của má mà này ai phò bàn tề ôp má đôi cọp bôi nhôm những cọp bôi những lỗ này bôi cực kỳ bôi bê nhôm vô từ cọp nó không đầy sạch tôi chỉ cọp nó lỗ này bị mày đau bàn này buộc phải vô kẹo bị bạn đầy bị lỗ nhôm mà cạn nó bật tê mai chẳng nhôm mặt châu rôm chui thành cùng mà mày bật tôi thành nhôm nữa nhôm mặt châu rôm chui thành cùng đập về thành cùng nhôm mì rương mì rái nhôm nhôm thơ lo panna cái đời vì mà này ai phò là nhôm mà này pro hai đấy pro bờ tê xã bị bạt bờ vô kẹo bị bạt cứ ba triệu bon bị bạt để về ba triệu bon bị bạt cái đây là bao nhiêu mà ai ai phò bán thì tăng cho bạc cắm vì chạy trong tết
đôi crop bên crop cây những crop niên nôn crop chơi tiền crop ấy sao để chơi thay và nó phải từ cọp cọp đầy sạch đã từ nóng đầy sạch mỏng ọt bàn ấy thì đầy chạm làm gì tôi tại đây đang du từ từ lọp cà chi đâu bà bị ảnh đó cà vì nó cọp crop chân crop chân nào đâu nói nó ngung luôn tôi tại miền phiền thề miền đầy phọc đầy châu tới tại ảnh đó bàn đôi khi nè sẽ đây lo tăng quả mang đây dương thơ nó một mềm một lo thế chuyện cả việc gì đây lo đây đường tiền được ấy miếng này mai dương thơ mềm mềm lo đây cao cái thơ đây lo đây bàn tay phụ nẹt tăng quan đấy ọt sang nữ sập mặt không phải chỉ bòn cái từ đường đây chạm paul bò bón ọt cơ tha tỷ paul bò bón nó vừa tam chế bạc khám việt tư ao paul bán to tay pate xã bị bạt nó lên miếng cứ thập vô kẹo lớn bị lo to tại sân cung nó sướu cả chỉ bị cả thơ bò luôn bán có soi đẹp bán ao paul bán viên trong tiết nhưng khi mưa bờ tây thay cái thợ lò đấy cái thợ bón bàn tay phò bò kê chặt tóc thảo đấy bờ tây cái lò đã bây giờ kê đã tao lò rồi từ rồi từ rồi từ bờ tây đầu tây cái thợ bón để làm bệnh đời đấy nhá cả rọt đấy khi bờ tây cái lò đã bây giờ xây miền tây rồi số tập phụ nông bị thợ giờ đây lò chưa nhiều bao màn rồi tham mau bị bờ tây kê nó ọt bị bạt đã bây giờ đây lò đang bao màn đây kê bàn thợ vừa rất là ôp thom cái thèm tiền bây giờ kê trời chấm này giếng trào bây giờ kê ọt cờ rừng đấy cờ lầy nà này từ cả nà đã bị ắt chết cứu rừng, à lời đừng tới vô kẹo vì ắt ló, cứ soi đem mang để thơ tới cứ ạ sa cam, mà ai ao chết chia tới thạ thọ bị cắt thạ thì, mà ai phò đồng phải chịu bòn thì, chấp bạc cam dân nhung chấp bạc cam, để tham ao bờ mai nhung sẽ đam dân, cọp bụi bao nhung ló nè, cọp chơi thay, bàn tay nhung cọp nó đầy sạch bạc cả hồi, à sai pel du bên tên, to tập miền pleang thẹ, to đây là đây vừa xa nó to tập đây đang cá chi, bàn với ai chơi phò bàn dân. Cô xóa thầm quan này dùng bàn thơ tới nhung cao nông bà tê đầy bị bạc nhắn á. Ở đây là phòng bàn tê cô xóa lên. Chạy thật cọp tục dân tự. Mà giáng mô vi bà tê nó vi mê rư mê rào bóng vi rì ràng thật ai ở phòng bàn này. Nhung dù lệ. Nhưng bàn thơ bọn hình khuyết mặt ấy đúng không? Tại bởi nhung thơ lo màn lo mẹ nè. Vì lên thì nhung bàn thơ lo. Cả ná thơ lo tên bàn lo. Thơ lo mình màn lo. Trong chai tiền. Ta lo đấy lo ấy chất bọn ấy. Mình lo. Hồi tới ai kia từng vừa bài nó lo rồi mà lo cô đọc bàn đấy lo ta ai thấy cái bàn xì bàn chọc sọc thầm bài lo đấy lo ta mới cứ tha thử lo mà lo và nên nhôm xô nó cứ mà đang thành nhôm luôn nè một sọc cuốn bẹp chọc thầm đài dầu tha cả na bìm toàn khinh phò vào việc sao không thoải tiền vậy nó bàn từ na sao đi lục thá là cả ân cả prum cả đây nè miền lùi miền cả hồ châu đề ta à cha ai có mình khinh sao huyền trang là nhôm ạ tham ăn dây chàng clay bên na đây nhôm mình cất cù từng cúm na ô tô hó đây mình đang thành nhôm cất ọt đây và sạt ba nẹt đây nông bờ tây nông mình cất cù từng cúm nơi tây giang tây nhôm thơ bon tơ nơi tập bản đồng nơi tập bản đang nhôm miền nam bàn đi sao mai pull pull chẳng mình men thà ọt miền nam mình đủ chất ọt đây mình men ọt mình đủ đại thơ bon thì miền đây còn tại đập về bờ tây bị bạt đập về sao mai đồng chi sao mai từng kềm ta là na đại bàn sai pull bon là chàng sam mà nã chàng kềm rút bao nhiêu pull to số tham anh sai pull bon đấy bon chui đấy ọt đây bờ tây sao bị bạt bất tê xã bị bắt bon được so tăng đại ai phò thì nhung nhột đấy miền nam mình vô trong chúng đánh năng chơi đó nè ở giờ thằng cùi bị tốt nè thợ bon mạn bon thợ bon mạn bon thợ bon cứ bon ha đục ôn con đường YouTube miền sài ạt chế độ bò lục ôn mền ờ thma khơi nhôm còn dơ từ phò đấy nhôm tè tham bán thợ ấy đi mà đang chỉ nhôm na nhôm đấy được còn dơ từ phò khơi miệng này nóng quá nhôm mơ từ mộc đấy khơi nhá này lại từ ô ta miệng được xài từ lên miệng mộc miệng này nữa miệng còn dơ từ phò nóng nóng đây tè tham mình bán tè tàu rừng đi ta bồ đề sanh chưa được nhôm miệng ọt và miệng lại cái nào được miệng ọt đấy nhôm ọt miệng bồ đề sanh chưa được nhôm mày miền tây miền bồ đào sơn à ở thành dây bưng chỗ cứ miền bồ đài chỗ đó định mình nhá lốp sau tết đã tua chơi bằng ai ao kế tàu khuôn đã bị khâu bị bẻ thang anh trâm ta chỉ nẹp bạp thì mình miền chỉ bằng ai đi bị khâu xong đây chỉ xe vẹo bỏ bỏ có trâm ta chỉ nẹp nón bị hai đã tua chỉ nẹp bạp được nè để tham bạp nhôm nhôm sang đây lo khuôn ai nữa miền chui nhôm bán đấy nè trâm này lốp lá đã tua chỉ bằng ai à cha lá đã tua chỉ nẹp sang soi kế nè đã mỏi ao bò ao chơi ao gì đây anh ao vừa sệt tập bò cháy mà đau tôi chỉ bằng ai cái tao thường được khuôn anh kleang sóc giống này gió mà gió đau tôi chỉ bằng ai khóc á chưa đó lại thấy từ chưa đó men pot đây
ແມ່ນຫັງປົດສາສະຫນາໄດ້ປານໄດ້ປົດສາສະຫນາຈິລແມ່ນເດ anh quy tới tiếp tới đặt tận muốn nó ban khâu thằng sòng giang cái hai tha men bột là sanh chiu đó là cứ men bột mỏng men bột là sanh chiu đó là nhiều cứ men bột bao nhiêu bột men chẳng ai tại này men bột bao nhiêu bột là sanh men chiu đó nhom thọ bọn bên này bọn ông trầm lo nè ăn men chiu đó đi và tại này men bột là sanh ខ្ញុំកណាសូមសួរមួយបងតើការពឹងវធនឹងពឹងដុំថ្មខុសគ្នាអត់ពឹងវធពឹងដុំថ្មមិនទៅពឹងដុំថ្មខ្ញុំនិយាយយ៉ាងខ្លីថាពេលណាដែលយើងសោតពាក្យថាធម្មង្សានាងកឆាមិញខ្ញុំត្រូវយល់ដឹងថាអាត្មាអញយកមេរៀនវធហ្នឹងមកអានមកត្រិះរិះគិតពិចារណាមកគិតត្រិះរិះពិចារណាហើយបដិបត្តិ จับយកតាមសមត្ថភាពរបស់ខ្លួនរៀនមកល្មមដោយខ្លួនឯងអាចរៀនបានបដិបត្តិឲ្យបានរហូតដល់ពណ៌ត្រូវទៅតាមអ្វីដែលខ្លួនរៀនមកនឹងថាពឹងធัวគឺថាយកមេរៀនហ្នឹងយកមេរៀនហ្នឹងឯងមករៀនដោយខ្លួនឯងអាស្រ័យគេជួយបញ្យល់មករៀនដោយខ្លួនឯងខ្លះហើយសាកបដិបត្តិសាកមើលទៅតាមអ្វីដែលខ្លួនយល់នោះរហូតរកការពិតឃើញនឹងថាទៅពឹងធัวប៉ុណ្ណឹង ចំណែកការពឹងដុំថ្មពឹងអរិយពឹងអ្នកតានោះណាមានន័យថាម៉េចមានន័យថាអ្នកកំពុងតែគិតខុសយល់ថាក្តីសុខក្តីទុកទាំងឡាយនឹងបណ្ដាលមកពីខាងក្រៅដែលវាផ្សេងពីសេចក្តីពិតថាក្តីសុខក្តីទុកកើតចេញពីខ្លួនឯងបន់បាបនៅក្នុងនេះចំណែកយើងយល់ថាដុំថ្មព្រៃឈើភ្នំឬថាលោកសងលោកសោយទឹកនោះណាគ្រូអាចារ្យណាបាត់ជ័យបាត់មេណាជាអ្នកជាឃ្លាំងនៃសេចក្តីសុខ ហើយជាអ្នកបន្សាបក្តីទុកហើយអាត្មាអញចូលទៅរោគអ្នកនោះដើម្បីយកក្តីសុខឬឲ្យគេជួយដោះក្តីទុកនោះខុសដែរផងដុំថ្មមានលក្ខណៈអញ្ចឹងដល់តែមែនតើខ្ញុំទៅសុភះព្រះក៏ដោយគោសុភះខុសដែរឲ្យតែខ្ញុំមកឆាតទេរូបពុទ្ធរូបនោះប៉ុន្តែខ្ញុំពឹងដុំថ្មផងឲ្យជួយផងផងចែកផងចោលមេណាព្រះដែរនោះហើយរកស៊ីមានបានឯណាណីកោតខ្ញុំទៅសុខសប្បាយសុជាជានី ສົມບານເລຂຊ្នោតອີ່ຫຍັງບໍ່ນ້ອງຄ້ອຍນ້ອງມີເດມີເດສົມພົນພົງເລຂຊ្នោតພ້ອມຕາຍນະນາຕູລຄໍ ở lại mong muối rồi nhom, ở tham gia du lại mà đón này, chạy đón nó nhom ngược từ cho mong muối lại mong muối thôi, tham gia lại mong muối dục thằng lắm, lại mà tin tưởng, mà nú, chỉ tra ơn, cho lòng tha cao sau tất cả đoạt cứu, Buddhasana, lùm cha chui mình vô rồi phong, và Buddha mình sau tất cả nhom ông hàm á, bị khâu cana na sau tất cả cái thì muối trở bạt tụt cọt, cả thứ tự muốn trở bạt tụt cọt. ចំទាស់ព្រះមួយចំទាស់ព្រះមួយគឺរឿងការធ្វើទឹកមុននេះដល់ពេលទី2ភិក្ខុលើកដៃកន្លងចេះតាមសិក្ខាបទវិន័យសិក្ខាយវត្តភិក្ខុមិនត្រូវធ្វើដៃកន្លងយ៉ាងនេះនៅក្នុងចន្លោះផ្ទះទេខុស 2 អាបាត់ 2 ទឹកដែលភិក្ខុបាយទៅត្រូវកាយស្ត្រីនិងបុរសហ្នឹងដោយអំណាចចង់ឲ្យពលត្រូវកាយគេពលលោកខ្លះបោះទៅត្រូវកាយគេខុស 3 អាបាត់ 3 បីអាបាត់ណាបីអាបាត់ហ្នឹងភិក្ខុត្រូវដោះស្រាយជាមួយព្រះជួយលើអរុយទេណា ឥឡូវបើខ្លួនឯងជួយខ្លួនឯងរួយផងតើជួយយល់មិនអត់ត្រូវទេខ្ញុំរឿងស្រោចទឹកនិយាយខ្លីមកថាខុសធម៌វិន័យព្រះហ្មងមិនមែនពុទ្ធសាសនាទេមិនមានរៀនព្រះទេរឿងស្រោចទឹកមាន 5 ណាយាចនាការសុំវកាបួងសួងការរែងគៀសអីហ្នឹងមានកលៈការឲ្យវត្ថុដាក់ទៅស័ក្តិសិទ្ធិដាក់អីពាក្យនេះពាក្យនោះមានស្អីសុពនៈការទូទាយមើលរឹកមើលយាមមានទូតកម្មវិជ្ជកម្ម ការដើរតួជាពេទ្យជាមហើយនឹងដើរតួបម្រើគេដាក់ខ្លួនបម្រើគេធ្វើកិច្ចការគេ
chun chun nên chun nu là bây giờ bài gì à pram giá nó chỉ ba bậc thua mình men chỉ mê đến bây thế tu tập cắm vừa chỉ cắm men gần lẽ tổ phần lẽ gì chân là pram giá nó ở bàn thì mà thua làm gì được nằm ro được sai ăn mùi nó rôm chẳng ca sao tức phong được không nữa sao tức nó bị trôi men gần lẽ nó ao tức môn ao sla ao lu ao vọ ao sai bẹ chả kê ao cả sai yon chạ xạ ao nóng hai phụ phụ mèn cả lẹ phụ ao mèn cùn anh nó khó này nhóm mày mày đến bẹ thế mình đã được bắt bong thử ca giúp tạm đàn đạp rồi hồn Phải lại tiết đấy nhóm Lại nhận tích Cho tuần đây mình thấy lại thôi Mình tham ơn lại thế bằng răng là sân hỏi Nhóm gọt chát xua hả lại ọt Nó khơi nhóm gọt chạm sạch đám của lại thì tưởng Bọn bao dưỡng thuốc bọn Bọn tái Trâu xâm lạp chỉ vượt Rồi bỏ sạch Tại dưỡng ai tự bàn Bọn có sọ thì Vì bọn nặng báp nhóm đại sản lạc vì khi tôi đừng chết tình vì ai tôi ruột nẹ đây sản lạc sát ruột tại hói nè dầu một thơ mà hộp trong chạy lên mà hộp tao kia nó miền mèn mình mèn ọt đi phải nhóm của cô ở đây phụ nẹ này xa của ấy chứ bê để con dầu bài dự tật đang tao kia mình mèn ao đau chất mình mèn đau chất bọn này cứ ao đau chất bọn mèn có trong ao mến á à tròn nó chỉ tụ bọn này bị cọt tục từ trong dây thà tụ sang khá nó bị chạp đau nằm nào từ bởi vì tựa bàn phò dàm bà dàm bà dàm bà dàm bà dàm ai chấm này trong quạt sầm lạp sạt nó cứ đại chặt bạc bọc quạt cứ đại bị khnê chẳng mỏ ăn men một xì song để thay ấy trong thơ đậm bầy cái bàn sọc sườn mình ấy thì lực lên phong ta sầm lạp sạt đậm bầy thơ bòn ta trong đậm bầy bòn ta này anh ăn được rồi phong ăn men đấy nhung ta chặt vật tu trong đại chỉ vật cứ ăn của sọc liềm hay ta trong ao kê nó chặt bòn liềm vậy đại bị khnê chẳng mỏ còn là dường dây dây thang cho dường dây vô cua thầm bạch thang cho phụ nữ xâm lạp sát kháng có thơ đậm bầy mà ở cô đây chẳng đó chậm cua xa cô còn giờ thì chạy lấy đồ kế đây bạn chỉ còn thử bạp nâng ta chẳng mạch đây nó xâm lạp nhung từ tôi cho bạn nó thật có chim nụ lò ta mà xâm lạp trầy xâm lạp ấy chẳng đó nè để xa này chẳng cái tháng còn nụ lò thế còn nó lúc sâu tròn ấy thế còn nâng chặt lò thằng ngóp nâng chạy đi chạy nụ kê bắt còn để xa đoàn ngày nếu sầm lạp mà nuôi dưỡng từ tôi cho bán nhưng thà bán nó mấy thế lo ta còn mình từ tôi cho đặt đến nào còn mình từ thời chào nó còn đầu xì sầm chi vô ta còn đề xa còn thời sai chấm ca còn chầm chiu lụ ấy chẳng như thầy chẳng bật sai nữa hay bật sai rồi hôn á thàn chầm chiu lụ chầm trầy lụ ấy chẳng mà còn mang từ thời tôi cho đặt nào nó không thành công khi từ tôi cho thà bồ cố đấy chị bồ cố sẽ cho đặt sầm lạp sát có sao cho đặt đây nó thành công á mà nó không thành công khi từ tôi cho thà sầm bay sầm lạp sát có sao cho đặt đây chầm trầy lụ ấy nó miễn khỏi cái thai chẳng bạn á từ tam thó ao ta chặt bạp thơ từ vừa bạp hay men sao chặt tì nè dường từ lược hai phò thắng nhom chậm tay lụm bên bàn tay nhom vô lôi chui thành công mạnh đây giống nhom chìm mà nuốt sao chặt đọt áo sầm lạp thành công vì từ tuôn giàu thôi thằng này mà nó gọi tì bạn vừa cất tam thó chặt bạp bỏ nẹn nó bà nà thì bạn nó mình men chỉ sao chặt đặt cam mày phương bách man chia bởi giỏi đọc luôn nâng sừng cung quân chả nhóm thơ ca chạy mình lên nhóm thơ ca chạy mình lên mà bởi giỏi đọc sừng cung nâng luôn ai nhóm chạy ấy à vậy để nhóm ai chạy bán là tham cha na cơ tham miễn buồn á tí mỗi nhóm chạy chậm này đằng nhóm ai chậm nhóm ai chui bị vô cái bàn này để đặt vấn đề dưỡng cơ bụng tập vận giảm ở đường cai vô lòng phong thế cái nào chui bán đây cô này cái nào chạy bị vô đấy sử dụng đại bàn đạp kia à là bán để là chạy ấy chạy trộm cho là na để kia tờ ca trộm kia tờ ca pha lùi chạy trộm chồng thế trộm của con an viên này là ai bộ trộm miền tiết chạy cầm lăng cho rùm chui kia đó chui cầm lăng cả na cầm lăng cùng sợ ban thì là chui chui lực thực chất ban này thì buồn chẳng hạn là chui lực thực chất đấy chui chấm rùn chui kê chui pha chui lực thực chất buồn dáng là nhóm ai chui mùi bàn đấy à tham miền cầm lăng này tham trộm con miền này và tham chui bàn mùi chui ăn pi đấy chui lực tự chất đấy đang chui chạy cai dồi
ban tập pi cốt ở đây ban tập bốn đấy nè vua cả làng ngọn miền hai tàu ngọn miền bố miền chỉ bầu trong này nhôm chạy ban buồn nhôm ai ban buồn này bơm ban bốn ban muối cả ná tàu ngọn miền tê cả làng ngọn miền và tay cả ná miền trong này đã đang chạy trong này từ hay cả ná miền trên này thế cả làng ngọn miền trên này còn miền miền tập trận nhắn chui trong ruộng gì chui lượn đồng càng gì ban tay nhôm ban bốn nhôm chui nam muối bề đây nhôm thơ ca chạy lấy từ buồn năng nam muối bàn thằng buồn cái đây muối cái đấy chúng mua tha thơ đọc luôn ai hỏi rồi hai đứa bạn giống rồi giờ được nông tiền cho muối cái này bị lòng á vì mình phải đệ tiền mà mình lòng tới lòng màu đồ thực sự một đấy nghe bề nào để về hụt giờ tới vì từ phiền nông tiền nào đây thực hụt vì sự một tới từ phiền nông tiền nào đây tí thì bị lòng mà mình nhỉ lẹ vì lừa nôm màu tam ô tam bấm mà cho sự một này nhôm chạy buồn giang bao nhôm chia tới nông tiền nào đây nông tiền nào đây nà na có chia hàng na có chia hàng giang bị lo mà mình nhé đâu bị bệnh hè đâu bị mau nhom mình thôi một bệnh nhom cất bị khôn muốn đó cất nằm bay tại anh đi có anh đi cả anh chập đám tiền giàu liền khôn anh gì ở nơi nông tiệm mùi khi anh mua giàu trường so mùi rơi giàu chèng mùi rơi giàu tập bầu cất thạch chỉ cá bàn đấy anh giàu trường so hệ thống trường chèng với anh giàu chèng anh giàu anh nếp giàu anh nốt anh là lang từ rơi cái bường thứ ba liền khôn đâu về cho phê mong ngọt ngọt sao ngay là việc chẳng thể anh vô này nè anh vô đồng này nó anh vô ra anh vô đèn vô này vậy cái thả rộ bàn sẵn đó nè đọc về hãy hãy đọc một đặt môi tới lì ở lì à lì bởi tế bởi đời bộ đợt tế kì vô tụng ngọt anh lì xót luôn chắc làm hãy tại bởi dân châu rùm rùm châu hôn đi chứ đọc về châu rùm châu hôn đi vì mình tạo đề tiền từ bình nhầm màu rất là sẵn là muộn rất là thông và nó sắm ngay cho bà đam hài anh bán ấy anh thơ cho anh vô luôn ở cửa đấy thôi xà tam bạc tân lôi tập bà đam pon nó lấy cái đấy rồi vô riêng được luôn cho bà đam hài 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 đối với hài đâu mà đặt việc tới ali o ở mỹ chưa đâu